Masuk hari ketiga perawatan cendet habis perjalanan jauh. Dan benar sekali hasilnya sudah mulai kelihatan ya teman-teman. Burung sudah mulai berani bunyi dan gacor pelan-pelan. Kondisinya juga semakin sehat, tenang dan nyaman di tempat barunya. Kalau perawatan konsisten biasanya mental dan performanya bakal cepet balik. Seperti biasa jam 8 pagi cendet dimandikan biar fresh dan relax. Setelah mandi langsung dikasih jangkrik sampai kenyang buat nambah tenaga dan jaga stamina. Lanjut jemur pagi kurang lebih 1 jam agar burung tetap fit dan gak overheat. Lalu selesai jemur langsung dikerodong kembali dan taruh di tempat yang nyaman agar burung bisa istirahat dengan tenang. Perawatan sederhana dan konsisten seperti ini sering jadi kunci supaya cendet cepat mapan dan makin gacor tiap hari. Kalau kalian suka konten perawatan dan perkembangan cendet seperti ini, jangan lupa follow dan subscribe sekarang. Selamat menyaksikan video burung ini sudah mulai berbunyi teman-teman.